Ayong gabi sa ato ang tanan mga kaigsuonan. Welcome sa lain na pod nga gabi nga kita magkahiusa alang sa pagtuon sa pulong sa atong Ginoo. Mga kaigsuonan, hinaot nga andam na ang atong mga kasing-kasing sa ato ang dose of the word tonight. And para mas maandam pa ang atong mga kasing-kasing, ato ang paminawon ang usa ka awit. O Jesus, hingpit nga gugma, o kalipay sa tanan. Kasing-kasing na mo puna, o panalangin ina. Maluluyon ka, O Kristo, kung magputli man ikaw, gihatag mong kaluwasan sa tanan nga katawan. Imong saad mamatuman nga kami hinuan mo. Ang dako mong kaluwasan, amo man nga makitan. Himuha kami, Ginoo, sama sa imaya mo. Hangtod nga dito sa langit, among pagadaygon ka. Amen. Salamat sa maong nindot nga mga pag-awit. And by this time, ako ang giinbitar ang tanan to please open your Bibles with me. There is Genesis chapter 3, verse 1 to 9 atong text karon, but I would like to go on pagbasa sa verse 13. Okay, verse 1 paingon sa verse 13 mga kaigsuonan. If God time will permit us, ato ang humanon ang verses 10 to 13 para ato ang makumpleto ang story nga atong paghisgutan karon mga kaigsuonan. Genesis chapter 3 verses 1 down to verse 13. The Bible says, "Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, Yea, hath God said, Ye shall not eat of every tree of the garden? And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, Ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. And the serpent said unto the woman, Ye shall not surely die. For God doth know that in the days ye eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods, knowing good and evil. And when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof, and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat. And the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together, and made themselves aprons. And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. And the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou? And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid, because I was naked, and I hid myself. And he said, Who told thee that thou wast naked? Hast thou eaten of the tree whereof I commanded thee that thou shouldest not eat? And the man said, The woman whom thou gavest to be with me, she gave me of the tree, and I did eat. And the Lord God said unto the woman, What is this that thou hast done?
And the woman said, the serpent beguiled me, and I did eat. Let's pray. Father in heaven, thank you kay Ginoo sa kay gayunan that we could open again your word tonight and we could study Ginoo sa imong pulong. I pray, Lord, that you would give us knowledge, wisdom, especially sa imong ubos nga alagad, na masaysay imong pulong, Lord, in a very special way. Because though this is very, very familiar text, Father, pero puno kay mga pagtulunan Ginoo nga among gikinahanglan nga badungog ug maikinabuhi. Amahan, ang imong kaalam ang among gikinahanglan. Give us understanding from your word and allow us to be very, very accurate, Ginoo, sa pagtuon sa imong pulong, Lord, para ikaw gid among mahimaya and our study will not be a gateway of Satan to tempt us. Thank you for the way you will bless. In Jesus' precious name, gipangayon na ko ang tanan. Amen and amen. Again, salamat mga kaigsuonan ug maayong gabi sa atong tanan. By this time, ako ang pagasugda na ang ato ang pagtuon sa pulong sa ato nga Ginoo. Now, ang title sa mensahe nga atong paghisgutan karon mga kaigsuonan from our devotional is Hiding from God. Pagtago gikan sa Dios or hiding from God. Now, sa atong teksto karon mga kaigsuonan, it answers a very important question and a reality in our present time. And what is that? Kabantay mo nga there is a tragedy in raising children in our time today. Nga naman, you need to teach children how to be honest. You need to teach children how to do good. You need to teach children to treat others nicely. But you don't have to teach children how to lie, how to be bad, how to treat others badly, how to be selfish. It comes naturally from them. And it's a big tragedy in our time today, mga kaigsuonan, nga kinahanglan pagyud nato tudluan nga magminaayo ang atong mga anak, but to do bad things di na kinahanglan because it will be natural nga manggawa sa ilaha mga kaigsuonan as they grow. And why is that? And the answer lies in Genesis chapter 3 mga kaigsuonan. Because of the fall of man. When man fall, our first parent fall, nakasala sila, the nature to sin is passed to us. Napasa sa ato ang mga kaigsuonan. So, it became part of our nature to commit sin. And that's why mga kaigsuonan, that all of us needs the gospel because all of us are sinners. And you see? So, ato makitaan mga kaigsuonan, di ay nagsugod ang sala. And ato makita, no, Satan usually use the same tactics, use the same nga mga pamaagi sa pagtintal sa mga katawhan. And if we can see through the tactics of Satan, by the grace of God, mas makalikay kita sa paghimo og dili mga maayong butang kung kita nakasayod sa mga pamaagi ni Satanas unsaon pagtintal sa mga katawhan. And we can learn a lot of things dinhi sa ato ang teksto mga kaigsuonan. So first of all, first thing nga imong dapat ibutang sa imong hunahuna isip usa ka Kristohanon is the word of God is very, very important. The word of God is very, very important, and every bit of the word of God is true, accurate, and right. So, ang pulong diay sa Ginoo nga atong madungog, nga atong mabasa, dili na dapat natong tuison, dili na dapat natong dugangan, dili na dapat natong kulangan. We must trust the word of God as how God presented His word through the Bible. Kay diha magsugod nga ang tao matintal, makasala, kay iya nang tuison
ang pulong sa Ginoo. And in the first 3 verses ato ang teksto karon mga kaigsuonan, we found Satan and even Eve changing, adding, and subtracting from the Word of God. In short, they tried to modify the Word of God. As a result, we can see a wrong view of God tungod sa conclusion o implication sa ilang pagmodify sa pulong sa Ginoo. So mga kaigsuonan, we must be very, very accurate when we talk about the Word of our God. Importante kaayo na mga kaigsuonan nga kita mahimo gayud nga accurate regarding niini nga mga butang. So atong tanawon, unsa man pagtuis first of all ni Satan ang pulong sa Ginoo. Okay? Verse 1, let me read ito yung atong hinahinayon. Now the serpent was more subtle than any beast of the field, which the Lord God hath made. And he said unto the woman, notice, Satan first attacked the woman. Ano pa niya? Yea, hath God said, kana palang daan, hath God said. So atong makita mga kaigsuonan, that Satan is already casting doubt in the mind of Eve. Nagsulti ba gyud ang Ginoo? You see? So karon pa lang mga kaigsuonan, iya nang ginaatake ang pagsalig ni Eve sa Dios. Hath God said, nagsulti ba gyud ang Ginoo? But absolutely nagigisulti ang Ginoo. Nagipulong ang Ginoo nga nagaguide sa mga tao kung unsao nila pagkinabuhi. Now, first, ato makitaan that there is a doubt nga ginakas si Satan sa hunahuna ni Eve. Unsa yang giingon? Yea, hath God said, ye shall not eat of every tree of the garden? So, Satan is painting a tyrant God, painting an unjust God, painting an unmerciful God, painting a God that doesn't care for His people. Muna ang gusto ni Satan mga kaigsuonan nga mabutang sa hunahuna sa mga tao. Ha? Nag-ingon ba gyud ang Ginoo nga bawal mo mukaon sa tanan nga mga prutas nga makita sa tanaman? You see? So, God did not say that. Walay giingon sa Ginoo nga bawal mukaon sa bisan pag-unsang prutas. So, gi-exaggerate ni Satan mga kaigsuonan ang iya karon nga pagpaint sa picture kung unsa ang Ginoo. Unsa gid ay ang giingon sa Bible? Unsa gid ay ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga giingon or gi-instruct sa Dios ngadto kanila? That is found in chapter 2 verse 17. Atong basahon, atong sugdan mga kaigsuonan ang verse 16 ug verse 17 kay mao ni ang instruction sa Ginoo regarding the tree. Verse 16, look at this, chapter 2. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat. Look at that. So, remember, ang lalaki ang gisultian ni sa Dios. Sa ato pa, ang knowledge ni Eve sa Bible or sa pulong sa Ginoo is second hand. Gikan na lang sa iyang husband. Kaya ang una yung nakadungog sa pulong sa Ginoo is si Adam. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest, look at this, freely eat. Freely eat. Now, verse 17, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it. For in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. So look at the words that I have emphasized. Now, balik ta mga kaigsuonan. Ingon pa ni Satan, hath God said, ye shall not eat of every tree of the garden? You see? Tyrant ang yang ginapakita nga tyrant ang Ginoo, way kaluoy ang Ginoo. Sugot ra ang Ginoo nga magutman mo, sugot ra ang Ginoo nga maglisod mo, kay ngano man di mo ginapakaon. Ginakulong mo sa Ginoo. Murag mo na ang gitawag nga painting ni Satan mga kaigsuonan kung unsa ang panagway sa Dios. Now look at this in verse 2. The problem now, si Eve, instead of trying to accurately quote God, yan ang gipang modify ang pulong sa Dios.
Maybe it is the problem of the preacher of this time because the preacher of Eve was her husband, si Adam. Siguro inaccurate ang pagtudlo ni Adam kang Eve, we don't know. And maybe si Eve mga kaigsunan, he was pressured sa diha nga nangatubang siyang Satanas ani nga panahon. Now look at this, ingon pa niya, and the woman said unto the serpent, we may eat of the fruit of the trees of the garden. Now ato makita ang verse 2, we may eat of the fruit of the trees of the garden. Something is lacking. Naigikuha si Eve. Unsa man ang gikuha ni Eve? Kung basahon pag-usab ang verse 16 ha, tanawa, makita ninyo ang kulang. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat. Tanawa nimong giingon ni Eve. And the woman said unto the serpent, we may eat of the fruit of the trees of the garden. Unsa man ang word nga iyang giumit? Freely. Eve omitted the word freely. And that's a very, very important word because God is a gracious God. God is the God that cares for us. The Lord God is loving God. And He wanted His people to have freedom, mga kaigsuonan. And they are free to choose whatsoever fruit they wanted to eat. And those are free, walay bayad, mga kaigsuonan, provided by God. And Eve started to took away that very, very important word. Now, in verse 3, mas nisamot mga kaigsuonan. But the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God hath said, ye shall not eat of it. Tama pa. Neither shall ye touch it. Uy, gidugangan na ni Eve mga kaigsuonan. Neither shall ye touch it. Wala na giapil og sugo sa Ginoo ang neither shall ye touch it. Usahay kita nga mga nagtudlo sa pulong sa Ginoo and even Christians mga kaigsuonan, first of all, mas importante gid ay nga kita mismo natay first hand nga knowledge sa Bible. Di lang ta magsalig sa atong mga preachers or atong mga pastors mga kaigsuonan. When there is teaching, open your Bible, basaha gyud ninyo para makita gyud ninyo ang giingon sa Biblia mga kaigsuonan. And you must have your own study. Kay si Eve, yung knowledge, second hand lang man. Nasipyat siya. You see, so it calls us to really know the Bible and read it for ourselves. Now, atong gitawag makita mga kaigsuonan nga nag-ingon ang mao nga si Eve, neither shall ye touch it. Bawal hawiran, bawal kuptan. So unsay nahitabo mga kaigsuonan? Gidugangan ni Eve ang pulong sa Dios. Usahay no, ang mga katawhan, they try to add something to the Word of God to give force unto it. Mura bitaw kulangan sila sa giingon sa pulong sa Ginoo mo ng ilang dugangan para murag mas convincing, para murag mas nindot aminahon sa dalunggan, mas palatable. Okay, palatable sa panglasa, sa pangdungog sa mga tao. But mga kaigsuonan, we must trust that there is power in the Word of God. And if you add something or diminish something from the Word of God, then you have removed the power from it. Kaya it shows that you don't trust the Word of God the way it is, the way God presented His Word. So mga kaigsuonan, let's not follow what Eve did, nga iyahang gikulangan. Di ba ganina, iyahang gikulangan, nawala ang word niya freely in verse 2. Pagka verse 3, gidugangan niya, neither shall he touch it. Unya, iya pagyud nga gidiminish ang force sa pulong sa Ginoo. If you would go back in chapter 2 verse 17, you shall surely die. Mamatay gyud ingon pa ang pulong sa Ginoo. But ang verse 3 sa chapter 3, lest ye die. Eve reduced the word of God from certainty to probability. Imbis certain kaayo, thou shalt surely die. Karon, lest ye die. You see? Mga kaigsuonan, ang mga taon la, kung di ka magtuo, magdawat kang Ginoong Hesus, isip imong luwas, nga sa namatay, gilubog, nabanhaw, dili ka maghinulsol sa imong mga sala, basin unyag, maimpirno ka. Something like that. No, maimpirno gid ka. You shall go to hell if you would reject Christ.
And thus like gani mga kaing Eve, mga kaigsuunan, yan ang gidiminish ang pulong sa Ginoo and the certainty of the Word of God. Imbis nga, it is a certainty, you shall surely die, she made it a probability, lest ye die. You see? So dito palang daan mga kaigsuunan, iyan ang gidiminish ang pulong sa Ginoo. So, in the first 3 verses of chapter 3, atong makit-an si Satan gimodify ang pulong sa Ginoo, gikulangan, gidugangan. At the same time si Eve gimodify ang pulong sa Ginoo, gidugangan, gikulangan. And as a result, in the first 3 verses of chapter 3 in the book of Genesis, atong makit-an mga kaigsuonan, there arise a wrong view of God. Number 1 nga wrong view of God, Ginoo nga walay pagpakabana sa iyang mga katawhan. Ginoo nga walay kaluoy sa iyang mga katawhan. Ginoo nga tyrant. Ikaupat, Ginoo nga duha-duha mo hukom. Ginoo nga muraog why sure. You see? So there is a wrong understanding of God nga mauna ang aim ni Satan nga moabot sa atong mga hunahuna, mga kaigsuonan. So, do not take any preacher from their word. Go back to the Bible and read it by yourself. Kung tama o tinuod bagyod, naa bagyod sa Bible ang gitudlo, mga kaigsuonan. You see? So that kita mismo first hand atong makita, tama gyud gitudlo gyud sa Biblia. Now, verse 4, si Satan, mga kaigsuonan, kaning lest ye die, ingon lest ye die, mura bitaw tunga-tunga pa, probability pa nga dili mamatay. Verse 4, gituis na gyud ni Satan. Look at this. And the serpent said unto the woman, he shall not surely die. So gabi na, opposite na kayo. Ganina, ang progression, thou shalt surely die. Gituis gamay ni Eve, lest ye die. Hangtod nga gisakyan ni sa devil, iya din gagiingon nga, thou shalt surely die. Go against na, opposite na gid kaayo sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan. Ye shall surely die, ang verse 4. You see? So ato makita, mga kaigsuonan, ye shall not surely die. I'm sorry for that. Ye shall not surely die. You see? So atong makitaan, mga kaigsuonan, nga ang giingon sa Ginoo, thou shalt surely die. Ang giingon ni Satan, ni Eve, lest ye die. Ang giingon ni Satan, ye shall not surely die. Bangga na kayo. You see? So mga kaigsuonan, we must be very, very careful in handling the Word of God. Let the Bible speak. And let the Bible be read accurately and communicated accurately. Kay gamay nga tuis o gamay nga pag-modify sa pulong sa Ginoo, gamay nga dugang, gamay nga kulang, mo resulta sa wrong understanding hangtod nga opposition na sa gyud sa tinuod nga gitudlo sa Ginoo. Now, look at what happened. Verse 5, look at the lie of Satan. For God that know. Mura bitaw ang Ginoo na ay ginawithhold nga panalangin sa ilang Eden og Eve. For God that know, in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened. Ye shall be as gods, knowing good and evil. Kuyaw kay si Satan iyang gibuhat, mga kaigsuonan. Number 1, gigamit ni Satan, mga kaigsuonan, ang gitawag nga direct lie. Pero sa verse 5, atong makitaan, gigamit ni Satan ang pride, garbo sa mga tao. Kay you will know, you will be like gods. You see, ngun pampulong sa Ginoo, mga kaigsuonan. For God that know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be open, and ye shall be as gods. You be like gods, knowing good and evil. Now, mga kaigsuonan, listen carefully. It's very, very important. Atong makita nga sometimes ang ginabuhat ni Satan, iyang gamiton ang posisyon nga naa na gyud sa imuha para himuon niyag pangtintal sa imuha. Tanawa ha, ye shall be like gods, or ye shall be as gods. In the first place, si Adam ug si Eve are already like God. Nganuman, they are created after God's own image.
they bear the image of God. So they already possess to be like God. Why? They are created after God's image. Pero si Satanas, mga kaigsuunan, gigamit niyang pangtintal ang butang nga naa na sa ilaha. Tanawa si Jesus Christ in Matthew chapter 4. Unsa man ang giingon sa ni Satan kang Jesus Christ, ato ging basahon mga kaigsuunan. Okay, Matthew chapter 4. And ato makitaan nga ang mga pagpanintal sa devil, no, similar ra gyud kaayo. Pari-pariha ra gyud ang iyahang mga pagpanintal, mga kaigsuunan. Look at this. In Matthew, mga kaigsuunan, sa chapter 4 verse 3, and when the tempter came to him, he said, look at this, if thou be the Son of God, command that these stones be made bread. Look at this, if thou be the Son of God. Pero sa verse 17 sa chapter 3, tanawa ang affirmation sa Father. Verse 17, and lo, a voice from heaven saying, this is my beloved Son, in whom am I well pleased. So, it was very, very clear, tinaw pa sikat ng araw mga kaigsuunan, tinaw pa si Rox, that the Father already affirmed that Jesus Christ is His Son. Pero ang devil, mga kaigsuunan, gigamit gihapon niya ang tinuod na nga naa na kang Kristo para itintal sa iya. If thou be the Son of God. So meaning, mga kaigsuunan, Satan wants to question our position. So Satan questions the position of Jesus Christ. If thou be the Son of God, kung tinuod yun, buhatan ni. You see? So, kung dito kang Jesus Christ, ang giingon ni Satan, kung ikaw gyud anak sa Dios, kung tinuod gyud, buhatan ni. Diri pod sa kang Eve, kung tinuod gyud kang like God na, dapat maangkon nimo ni. Mao pod na ang gitintal ni gitawag na Satan kang Eve. You see? So, they are already in the position nga like God na. They are created after God's own image, but they are now Satan are now trying to question that position by trying to say, oh, anak ka sa Dios pero you don't know good and evil. Like God ka na pero you don't know good and evil. You will be like God gyud. Tinuod na gyud kung imo ning buhaton na gi-withhold ang Ginoo sa imuha. So mo na ang ginabuhat ni Satan, mga kaigsuunan. Just like with us, anang Satan, kung luwas gyud ka, nganong gakahitabo man ni. Kung save gyud ka, nganong nga inaana man ang imong kinabuhi. Anak man ka sa Dios, nganong naglisod man ka, nganong naman kay problema. So, Satan is questioning our position. So, mga kaigsuunan, don't let Satan question your possession sa atubangan sa Ginoo. When Satan questions your salvation, when Satan questions your position as child of God, then say, I am sure by the Lord Jesus Christ and by the grace of God, by the witness of the Spirit, that I am a child of God and I am saved. You see? Don't let Satan question that position, mga kaigsuunan. Kaya kung gibuhat na niya kang Eve, gibuhat niya kang Jesus Christ, ginabuhat buda niya sa imuha karon, mga kaigsuunan. Now, continue ta sa pagtuon, mga padayon ta. And pag-abot diri sa verse 6, na ay tulo ka temptation, di ba? Sa 1 John chapter 2 verse 16, ang tulo ka temptation is lust of the eyes, pride of life, and lust of the flesh. Kanang tulo. Nagya po na din sa verse 6. Tanawa, and when the woman saw lust of the eyes, that the tree was good for food, lust of the flesh, and that it was pleasant to the eyes. Okay, lust of the eyes again, and a tree to be desired to make one wise, pride of life. Okay? She took of the fruit thereof, and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat. You see? So ato makita, mga kaigsuunan, she was tempted. In our time today, maupod na ang ginagamit ni Satan nga mga temptations, mga kaigsuunan. You see, lust of the eyes, something nga makita sa imong mga mata nga maibog ka. And especially katong mga butang dili maayong mga butang. Lust of the flesh, sometimes nga imong unod gusto na gid kini nimo buhaton, gusto na kanimo adtuan, gusto nimo kaunon, gusto na nimo kantahon, gusto na nimo sulubon. But bawal sa Ginoo, but ni prevail
ang imuhang flesh and pride of life. See, people are making shortcuts para madato. People are trying to be famous, be the best. You see, manato makita mga kaigsunan, these things are the temptation nga gibuhat ni Satan alang kanato mga kaigsunan para matintal ta. And by the grace of God, upon knowing this, maglikay ta. And only the grace of God can save us from these things, mga kaigsunan. And di ba, akong gaingon sa inyo ganina, si Eve ang unang gitintal because psychology says that most, if not all, most women think with their heart, so they tend to be sentimental. And most men think with their head or decide with their head, and most of them will be intellectual. Muna mga kaigsunan, sentimental o intellectual, dapat balance mo ganing na magminyo. Sa kaminyoon, mabalance gyud ang intellectual ug ang sentimental. Now ato makita mga kaigsunan nga Satan attack first the weaker vessel. And I don't mean to despise women. We are just wired and designed by God that way. Women are the weaker vessel. Sumala pa sa Bible mga kaigsunan, and Satan make use of it. Pero if Eve was tempted first, Adam was tempted worst. Okay? If Eve was tempted first, Adam was tempted worst. Nganong worst man? Si Eve, si Adam mga kaigsunan. Kung si Eve nakiglalis pas devil, kung si Eve nakigdiskusyon pas devil mga kaigsunan, Adam did not put a fight. Nidawat ra gyud siya sa iyang asawa, gikaon ra pud niya, wala nay daghang istorya. And ato makitaan mga kaigsuunan karon atong tanawon karon unsay gibuhat ni Adam pagpangutanas Ginoo. But verse 7, and the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves apron. The last verse of chapter 2, they were naked and they are not ashamed. But because they have sinned now, they cannot look at each other without bad things running in their mind. Muna, kinahanglan lang pangtapunan ang ilang mga lawas. Na mga kaigsunan, usahay bitaw, mubilib kaayo ta sa mga tao nga grabig mga kaagi. Ay, kuyaw, na niya, kay killer na sa una. Ay, kuyaw kay na siya sa una, kay drug lord na siya sa una. Kuyaw kay na, grabing gracias Ginoo sa iyang kinabuhi, kay palahubog na siya sa una. Unya, naluwas na. So, mubilib kay taana, sometimes mga kaigsunan. Pero kabalo ka, ang prinsipyo sa Bible, mas mobilib dayta sa tao nga wa gyud nakaagian ng mga butanga. Nganuman, let me explain. Okay? I am not saying nga walay grasya ang Ginoo sa ani nga mga tao, but I would say mas dako ang grasya sa Ginoo adtong tawo nga na-preserve og nakalikay sa pagbuhat ni ining mga butanga. Why? Because they have second-hand knowledge of evil, dili first-hand knowledge of evil. Na ay first-hand knowledge of evil, second-hand knowledge of evil. What does it mean? Si Eve before, o si Adam, they were innocent. Pero karon mga kaigsuunan, naa na sila first-hand knowledge of evil. Kay na-experience na nila. Ang Ginoo, na siya knowledge of evil, pero second-hand knowledge of evil. God knows evil because He knows it. Pero kita, we have first-hand knowledge of evil. Why? Because we experience evil, kita mismo nagpakasala. Now, tanawa ang giingon ni Paul. Giklaro na ni Paul mga kaigsuunan in Romans chapter 16. Para atong makita. Look at Romans chapter 16 and let Paul explain kung unsa ang gipasabot nako niini mga kaigsuunan nga butang that we must look at this nga dapat di ay dili ta mahimong wise kaayo sa mga daotang mga butang. Look at this. In Romans chapter 16, kung basahon nimo ang verse 19, look at this. The Bible says, for your obedience is come abroad unto all men. I am glad therefore on your behalf. But yet, look at it, but yet, I would have you wise unto that which is good and simple concerning evil. Evil, meaning ignorant concerning evil. Meaning mga kaigsuunan, innocent concerning evil. What does it mean? Ato makitaan wise with that is good. Is good. Dapat
maayo ta nga maghimo og gitawag nga daotan, and ignorant, simple in evil, meaning dili na nato first hand ma-experience ang evil. Let me illustrate. Kung ikaw usa ka tao karon na ay sakit, kaning sakit pwede magdoktor ka, unya mag-study ka sa medicine, and mag-study ka unsa nga mga sakit, adto ka sa laboratory imong pagtanawon to nga mga viruses, na kay second hand knowledge about that sickness, about that virus, kay imong giistudyuhan, imong gitanaw sa microscope, imong gipang test unsa ba laboratory nimo, unsa ba, na kay second hand knowledge about that sickness. Pero pwede pod nga makaangkon kag first hand knowledge about that sickness kung ikaw mismo magsakit ka ana nga sakit. So muna ginapasabot mga kaigsuonan nga si Adam ug si Eve, they have now first hand knowledge of evil. So by the grace of God mga kaigsuonan, we will become simple with that concerning sa mga evil, meaning we will not go through, diba, just like a maid o sa kababae nga dalaga. Pwede siya mahimong first hand knowledge sa purity. Pwede siya makaangkon og first hand knowledge sa innocent purity. Pero when that girl committed a sin, she will now have a first hand knowledge of lasciviousness. She will have the first hand knowledge of evil, lust, and she will now have second-hand knowledge of purity. You cannot have both at the same time. You see? So atong makita mga kaigsuonan, by the grace of God, pinaagi sa gahom og grasya sa Ginoo, makalikay ta niining mga butanga. Now, in verse 8, look at this. And they hear the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. Starting that point, nanay separation. Dili na sila katubang sa Ginoo. They now want to hide from God and run away from God. In John chapter 3 verse 19 mga kaigsuonan, this is the condemnation, ingon pa ang pulong sa Ginoo, because men love darkness rather than light. Diyan na nagsugod. And we praise and thank the Lord. Kung tanawon nimo ang verse 9, and the Lord God called unto Adam and said unto him, where art thou? God knows where they are. But God is calling them for them to confess their sins. Confess your sin to me in order to I can forgive you. But they have refused. Pero nangita ang Ginoo sa ilaha. God wants to have a reconciliation. Mo bitaw ng Jesus Christ niyanhi. In 1 Peter chapter 3 verse 18, unsay purpose nganong nianhi nagpakatao gid si Jesus Christ, nagpakamatay sa cross. In 1 Peter chapter 3 verse 18, look at this. Ingon pa ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. The Bible says, for Christ also hath once suffered for sins, the just for the unjust, that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit. See, to bring us to God. Christ came to bring us to God. So mga kaigsuonan, I hope when the truth will come across our way, dili na ito paghahiyon itong mga kasing-kasing. We'll accept Jesus. Tanawa gud ang gibuhat ni Adam mga kaigsuonan. Muna nakaingon ko nga, he fell worst. Why? Look at this, verse 10. I don't have enough time para mupadayon, but atong tanawon. Verse 10. And he said, I hear thy voice in the garden, and I was afraid because I was naked and I hid myself. He blamed the circumstances. Mura bitaw tao, bitaw pastor, mubisita. Oy Brad, wa mo lang ka nagsimba. Sister, wala may kang simba. Ay pastor, wala nang ko'y masulob pastor, munang wala ko ni simba. Blaming the circumstances. And a very, very petty nga rason mga kaigsuonan. You see, atong makita ang mga katawhan, karwa ka ni simba. Ay, namang ko'y daghang labhanon. Ay, daghan manggugong gitawag nga hugason. Ay, daghan manggugog limpyuhonon. Ang atong Ginoo gibiyaan ang trono sa langit. Nagpakatao, gipulihan ang iyang korona sa langit. Gipulihan korona nga tunok. And became like a servant in order to save us. Pero ang mga Kristohanon, dili kaya biyaan ang ilang mga labhonon para musimba sa Ginoo nga nibiya siyang trono. Nagpakatao, nagpakamatay alang kanila.
Siguro kung pwede lang koronahan og labunon sa langit. You see? So ato makita mga kaigsunan, very very petty. Adam blamed the circumstances. You see, I was naked, Lord. I was naked and I was afraid. Itago ko, Ginoo. Kabalo ka? Kung sinitabo, verse 11. And he said, who told thee that thou was naked? So God is trying to lead Adam to confess. Pero di ko siya ma-confess. Di ko siya maingon nga, Lord, I'm guilty, Ginoo. Pasaylo ako, Lord. Di ko siya mo ana. Tanaw yang gibuhat. Hast thou eaten of the tree whereof I have commanded thee that thou shouldest eat? Look at this. And the man said, the woman, Ginoo, ang babae mga Ginoo, gibasol niya ang babae. You see? Ang mahitabo sa mga katawhan, pag makasala, dili lang gid ang kuno ng sala, mamasol pag uban. And look at this. The woman whom thou givest to be with me, she gave me of the tree and I did eat. At the end, gibasol niya ang Ginoo. Ikaw, man good Lord, ang babae nga imong gihatag sa ako maoy hinungdan, Ginoo. Gibasol niya iyang circumstances, gibasol niya ang ubang tao, iyang asawa, and at the end, gibasol niya mismo ang Ginoo. And I don't want that to happen to Christians, mga kaigsunan. When you are being confronted of any sin that you have committed, ayaw na pang basol og uban and kneel down to God, confess it, and I admit, Lord, guilty, Ginoo. I need your forgiveness. I confess, forgive me. Because He is faithful and just to forgive and to cleanse us from all unrighteousness. You see? So mga kaigsuunan, Adam fell worse. Gibasol niya ang Ginoo. And look at the woman, verse 13. And the Lord God said unto the woman, what is this that thou hast done? And the woman said, the serpent beguiled me, and I did it. You see? Gitintal mga ko sa devil, Ginoo mo nang nikaong ko. In the first place, mga kaigsoon, ito nakita ganina, nahimong gateway sa pagtintal sa devil sa iyaha. Ang iyahang gamay nga knowledge sa pulong sa Dios ug ang iyang pagtuis sa pulong sa Ginoo. So atong makitaan, siya raunta ang mabasol. Kay nganuman, nganong gituis niya nawad-an og gahom ang gikot niya nga bersikulo. Batok sa yawa in chapter 2 ug chapter 3 nga sa verse 2 ug verse 3 nganuman iyang gikulangan ug iyang gidugangan. Sala niya, mga kaigsuunan, pero gibasol gihapon niya ang yawa. You see, at the end of the day, you cannot blame Satan. You can only blame yourself because you have yielded to the temptation. So, igsoon, basin karon, you are a man or a person nga nanginahanglan og kapasayloan sa Ginoo. And God is now standing before you, telling you, unsa man nganong nabuhat man nimo ni? Nganong imo ning gibuhat? Why have you committed this sin? Ayaw nagingon nga Ginoo, tungod kang kuan Ginoo, tungod sa akong pobre mangugo Ginoo, ay Ginoo, naglisod ko Ginoo, ay Ginoo, gisapot ko ato Ginoo, ay Ginoo, lain akong ginhawa ato Ginoo, ay Ginoo, labad akong ulo ato Ginoo. Ayaw nagpangbasol lang imong sirkumstansya. Ay si kuan man gud Ginoo, si katong silingan Ginoo, katong ay nagwasula ang ubang tao. Ay kuan man ikaw man gud Ginoo, ay nabasula ang Ginoo. Just bow down your head and admit, Lord, I'm guilty. Pasaylo ako. And God will forgive you. If you are not yet saved today, namatay si Jesus Christ tungod sa imong mga sala, He paid for your sins. Buried, og wala siya nabilin sa lubnganan, nabanhaw siya gikan sa mga patay. He is alive today. And call upon Him, and He can save you. Jesus, save me from my sin. I believe that you died for my sin, buried and rose again. I repent, Lord Jesus, save me. Kasi bisan kinsa ang mutawag sa ngalan ni Ginoong Hesus, maluwas, call upon Him now, and you will be saved. Salamat sa imong pagpaminaw, usa ka awit alang kanato. Ang nakadungog magtugan gayon sa Dios nun na pulong alang sa tanan. Malipayon pulong imantala na ang tanan makadungog.
Kinsang buot, kinsang buot, imantala sa bisan diing dapit, ang Diyos natong Ama nagatawag, ang tanan makadun. Imo siyang duolon sa madali, undang ang binuksan, sumulod ka na. Bugtong buhing dalan, mao si Jesus, ang tanan makadun. Kinsang buot, imantala sa bisan diing dapit, ang Diyos natong Ama nagatawag, ang tanan makadun. Amen. Salamat sa mao nga pag-awit. And if you have any prayer request, you can send in your prayer request. And those who can watch sa YouTube afterwards, you can send in also your prayer request. You can PM me sa Messenger, and I will be glad to include you in my prayers. Magampo ta. Father in heaven, thank you Lord for the way you will bless us. Thank you Lord for the wisdom nga imong gihatag kanamo amahan para amo ang masabot, amo ang ma-apply sa among mga kinabuhi imong pulong Ginoo. Kay ang imong pulong Lord, importante kay amahan nga amo gyud masabtan, and accurately we could understand it Ginoo. I pray Lord nga ikaw magahatag og panalangin kanamo, magahatag Ginong Dios og grasya kanamo amahan, na magmalampuson og magbabungahon pagyud ang among mga kinabuhi as we continue to follow your examples and obey your word and magnify, glorify your name through our lives. O bani ang matag usa nga niya Ginong Dios, may this message become a light to those people who are still in darkness, nga mga luwa sila Ginoo, and they would admit that they are sinners before you and run to the grace of salvation nga nalamang kang Kristo Jesus. Thank you Ginoo sa pagpadayon sa pagbless amo ang daily dose of God's word in Jesus precious name. Ipangayon namang tanan. Amen and amen. Amen. Salamat og maayong gabi sa tanan. Salamat, Pastor. Salamat.